Pulana hambai sini social media Joto Faiman Nairokno tamuni hingga hingke sing o jagao tini kok khaise thani sanane thangai tango lukurona kok sanan thangai tango omongkha sing senior football tournament sing kaisa narak jakha omo ino football tournament ka omo sini thai Simna Akhalia school ground no sing muthung jaknai o muthung jakmani sing kaisa Mukumu naraka sini Bubagra Bikram kisur manikyo bini Mukumu no tei sing o jaga kaisa football thang muthunani bagi thangai tango oboni bagai sini joto lukurokno ani obono koimung hadi joto palbak sake sini o ground no tongtho tokai ka nacho tokai joto no naifhanani bagai o jaga o santi sringkhala kai sing khela kaisa muthungai sini society rano sing kaham kede klangman no hinai sing wansugui no dino o jaga khela rijago ngangke o lukuroknani obono koimung sing drugs rago kubulyaoi kubangma hamya sathani nungthani kubulyaoi khela dura rago sing kubangma borok nugui interest ngo omoni tino sing joto khakaham khe hayakaba omo hai samung sitra rong sing yakare o khela rago gdalei tongmanani tikhei obono tui sing joto elaka basi sakharai namo khlaijaka Ngkai norok ni o khela bufrun simi changsa jangnai omongkha sini o je 25 August o je buskani phaitonai o dini sino sini integration ongi thanai o dini sino sing khela nabo changsari ginai o khela bahai ke muthung jangnai o khela ki khali pawde muthung jangnai na spike bai omongkha sing spike bai na muthunani he wansuka tamuni bagai hingke je kubangma jagao soli tongo o khelani niyomte obon tiganya sing muthunani bagai sambo wansuka te o tournament ni hoite norok youth strong no tamo kok kasana musung irstong na obono thachimo saga obono kasana musungo phadi norok joto hamya sitra yakarei o khela rago gdaldi sumai baksa hayaka kubangma jaga khela ma haike muthunglai tongo norok bom haike muthungdi elaka basino phonokdi tei o elaka rago je hamya samung khlai janai borno yakanani bagai norok sawai mano tei khlai phonogui mano obono ani joto youth sonani kasarni bai